Abrid amezwaru, ssilkin la section dagi, lmujahidin, waḥed 32 personnes, ssilkin-ten, bɣan ad ten-ṭṭfen s ufus. Yella refuge deg uxxam-inna n wadda, ddaw taddart. Axxam n refuge qqaren-as Lqwiɛa. Aṭas yid-sen i llan? Aṭas yid-sen. La section, waḥed 100 yid-sen. Alors, ruḥen ad ffɣen lmujahidin, ffɣen lɛesker, qubin-ten-id. Sirkiyen. Sirkiyen. Uqwin-d ar deffir. Myewwaten, alors iɛesker Fransa bɣan ad ten-ṭṭfen s ufus. C'est pour ça ur d-wwiten ara. Ssurin belli ad ten-ṭṭfen s ufus. Aba, le chef i iḥekmen la section, qqaren-as Mɛand Ameqqran At Qasi, ad t-yerḥem Rebbi. Taddart-agi? N At Ṣayeḥ. N At Ṣayeḥ. Yenna-yas, ṭṭfet-d lǧameɛ-ina, dagi anda nella akkagi. Yenna-yas, win izwaren ar dinna i gagné. Wwḍen-d ar dagi, iɛesker ttayin-d, lmujahidin kkaten-ten. Kkaten-ten. Kkaten wigi i d-iṣubben deg At Ferɛac, syagi ttṣubbun-d At Ferɛac, syagi ttayin-d iwsar-agi, bac ad ten-ṭṭfen s ufus. Cfiɣ akkagi i mois d'avril, ifka-d Rebbi yiwen wagu, truḥ d tirzdit asif asif, même pas nṣ n ssaɛa tɣerq, ur tettwaliḍ, yiwen ur yettwali. Yettsemma tzemreḍ ad d-tiniḍ dagi iɛawen-iten wagu-yagi. Iɛawen-iten aṭas, d agu-nni i iɛawen aṭas, alors ur tettwaliḍ ara, 10 mitres ur tettwaliḍ ara. Kkren xedmen abrid iman-nsen, ffɣen syagi tiɣilt, ar yiwen umḍiq qqaren-as Tizura, kumaṣin-ten-id dinna s la pièce, armi xedmen abrid i lmujahidin diɣen yeffɣen, wama yeffeɣ kan ccaf-nni weḥd-s. Yexdem abrid iman-is s la pièce, yexdem-as abrid i lmujahidin, ffɣen, ɣer imir tella la civile. Alors, aṭas i nɣan. Aṭas i nɣan. Aṭas i nɣan. Irwiyen, irwiyen. Yemneɛ. Yemneɛ, après, amek i xedmen après, fkan-aɣ imir ayen at 36 heures. Nnan-aɣ, nefka-yawen 36 heures, kul yiwen ad iruḥ anda s-yehwa. Ad teffɣem taddart. Ad teffɣem taddart. Akken wwḍen 36 heures-nni, wwḍent-d tmucarin-agi, qqareɣ akka, tewraɣin-agi. Tewraɣin-agi. Wellah, ar am ass-agi ar cfiɣ ar deg dihin, ar iḥijeb i d-nettxezzir. Ass kamel yella d abumbardi taddart. Aqermud ur ibedd ara. Wallah. Aqermud ur ibedd ara. Nɣan-aɣ merra kan tout, environ 80 mujahidin, 75 ar 80. I nɣan. I nɣan. Ad yerḥem Rebbi. Ad yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi akk ccuhada n Lezzayer. Ssufɣen-aɣ kul yiwen da iruḥ, qqim 4 snin i tmura-agi ad d-iḍewren akkagi merra akk. Nruḥ ar Tewrirt, ar Ḥijeb, ar Yilluyen, ar At Ziki, ar Ḥura, ar At Ṣayeḥ, ar At Ferɛac, ar Iḥiṭucen, ar At Yexyef, ar Buzgan merra. Tferqem akk. Mduḥ-as. Dagi tura ad qqleɣ ar wawayen-ik-nni akken zgelli i d-ittawin tidukya. Dduklen. Llan imwaci i yettdukkuyen sin imwaci, ad k-id-rnun lmwaci aberrani, yerna ad tjemɛeḍ. Ma ilaq ad texdem rridu, i tyemmat ad texdem rridu. Biqudratih. Oui. Ama, awa yufan, ad nili am yimir lxawa. Da ferrqen tarbaɛt n weɣrum, i setta yid-sen, i tmanya yid-sen, tufiṣt, tufiṣt. Anaɣ a Rebbi, ad d-yerr Rebbi lxawa yellan zik-nni, lgirra-nni, ziɣ d, d lḥers. Ziɣ d lḥers i d-issufuɣen amdan. Qqaren akkenni, lmeḥna i d-ittrebbin irgazen. Ah, oui. Tura, am lqaɛa d igenni akk, ur nelli ara akk lmewḍuɛ-nni, lgirra-nni akk. Ki ulac akk, akk, akk. Ulac ṛṛeḥma Rebbi lɣaci, ulac, ur ẓriɣ ara acu ɣ-yuɣen, wagi zemreɣ ad d-iniɣ, c'est un sida, lehyak yuɛren. Wamma acu ɣef ara tjehleḍ f gma-k? Ayen ara tmenniḍ i yiman-ik, menni-t. Menni-t. Xẓer kan ayen ur tettmenniḍ ara i yiman-ik, d wacu-ik, ur yettmenni ara. Voilà. Voilà. Tagi d lislam. Ayen i tḥemmleḍ, ḥṣu belli ḥemmleɣ-t. Yeɛṭik ṣṣaḥa. Ayen i tkerheḍ, d ayen kerheɣ. Dayen. D aya. Dayen. Ayen ur tettmudduḍ ara i wacu-ik, ur tettmuddu ara i wacu. Yeɛṭik ṣṣaḥa. Tagi d lislam. Ah, oui. Ma bɣan ad niyyi, meɛna ur cukkeɣ ara. La génération-agi d-yekker, akken i d-yehdu Rebbi, ad d-yehdu Rebbi, ncallah, ad d-yehdu Rebbi. Nekkni, ayen nessen, tamusni-nneɣ, neqqar-asen-tt-id, Allah ɣaleb. Dagi aql-ak d Yeḥyaten Akli, a Dda Meḥmud. Ad yesɣezf Rebbi leɛmer-is, ula d netta yella wacu i d-yenna, d anaẓur ameqqran, ula d netta d afennan. Yerna akken gar ifassen-ik, a Dda Meḥmud, waqila d la bombe. Tagi a Muḥend, qqaren-as, c'est les grenades, 42 morceaux, 42 morceaux i tesɛa. Buzzal. Buzzal. Ad s-teṭṭfeḍ akkagi, wagi d apwanyi, ad s-teṭṭfeḍ akkagi, ma tebɣiḍ ad s-tdigupiḍ, ma s tirkin k iɛesker, ad txedmeḍ akka, ad tedwireḍ akkagi afus-ik. Ad tjebdeḍ. Mi ara d-tekkseḍ taxixalt-agi, wagi i d-irfed. Mi iḥerṣ-it akkagi, ha? D acu d-irfed ara? Ma yella tefkiḍ-as kan akkagi lwi acemma, ad k-tneɣ. Ad s-tḥerṣeḍ kan akkagi, ma tekkseḍ taxixalt-agi, ad s-tewteḍ. Ad s-teɛliḍ i uɛdaw. Ad s-teɛliḍ i uɛdaw. Ma yella tserrḥeḍ i ufus-ik, acemma kan akkagi, ad k-tneɣ. Voilà. Kkes-as kan axixalt-agi, tewteḍ leɛdu, ad txedmeḍ abrid i yiman-ik. Ad txedmeḍ ṛṛay, ad txedmeḍ lebɣi-s. Ad txedmeḍ abrid i yiman-ik, ad teffɣeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer mačči d ayen ara tqabyeḍ, ha. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nteddu s axxam n Dda Meḥmud. Merḥba yes-k. Ṣaḥit a Dda Meḥmud, ata d wayen akkin. Axxam-nneɣ, axxam Barada. Afennan, artiste, anaẓur. Deg wayen i d-neẓra akka i tzedɣem zik. Ah, dinna i nezdeɣ zik, axxam n lejdud. Axxam n lejdud. L'atelier-inna. L'atelier-nni, fell-asen yeɛfu Rebbi baba d yemma. Ah, wigi nekkini i d-isekkren d imecṭaṭaḥ akk. Aql-aɣ daxel n uxxam n Dda Meḥmud. Ɛeslama-k. Voilà, akken i ḥmiɣ ijeǧǧigen, sekreɣ-ten-id imir. Voilà, d ayen yelhan. Yeddu di qecc-agi xeddmeɣ akkagi, ḥmiɣ les fleurs, ḥmiɣ la nature. Ncallah, imecṭaḥ-agi ad tkemmlen. Ncallah. Ncallah, ur tettun ara later-nneɣ. Ncallah. Voilà. Umwa ad ḍefren tarkiṭ-nneɣ bac ad neǧḥen. Tanemmirt-nwen a Dda Meḥmud, ɣef wayen akk i txedmeḍ, ɣef leqdic. Très bien. Ncallah ad tqeddmeḍ ar zdat akka. Ncallah. Ad d-nuɣal ass nniḍen ad nexdem ayen, a Dda Meḥmud, ɣef tagi i mmuten 1,5 melyun n ccuhada neɣ akteṛ. D acu ara d-tiniḍ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥend. Tagi, bac ma bɣan ad d-awin s yexbar imecṭaḥ-agi, f tagi fiɣ-iyi 1,5 melyun n ccuhada, akka d-tenniḍ akkagi, neɣ akteṛ. Ixaṭer deg wasmi d-kecem i Fransa, 1830 ar dagi, mačči annect-agi tenɣa. Ilaq ad d-ddun diɣen, 1945-nni, asmi nɣan 45000. Ilaq ad d-ddun. Ihi, ɣef tagi, ha-tt-a, drapeau Lezzayer. Vive l'Algérie. Vive l'Algérie, تحيا الجزائر. Ma d win tt-ikerhen, kerh-it. Voilà. Voilà, تحيا الجزائر. Hna yemmut Qasi. Hna yemmut Qasi. Tanemmirt. Win iḥemmlen tamurt n Lezzayer, nḥemmel-it, win t-ikerhen, nkerh-it. Voilà, ihi, vive l'Algérie, تحيا الجزائر، والسلام عليكم. Ihi, abrid aneggaru, Aql-iyi ttsellimeɣ ɣef taddart-nneɣ n At Takuct, meẓẓi meqqer, mačči kul yiwen ad t-id-iniɣ ɣef yisem-is. Ttsellimeɣ merra akk f la daïra de Bouizgan, akken ma llan. Akken ma llan. Zik qqaren imḥa Gercam ad ḥura, tura. Ḥader ad tettuḍ inaẓuren iqeddcen. Ttsellimeɣ f imaẓuren iqeddcen, ad iẓẓeẓ Rebbi leɛmur-nsen, aṭas i nesɛa, surtout aṭas i nesɛa dagi i Bouizgan, ur d-banen ara, Allah ɣaleb, yeɛṭi-ten ṣṣaḥa. Wigi d ayen at leqraya. D ayen tfukkeḍ a Dda Meḥmud, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar ass nniḍen, ncallah. Ncallah. Meḥmud, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara. Tanemmirt-ik aṭas, u bqaw ɛla xir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i leqdic-agi i d-truḥem akkagi, semmḥet-aɣ i leɛtab-nwen, ncallah. Ncallah, ad nsemmi kan i ssaɛat lxir.